Inilah drama kaset dengan judul Bungo Larangan, karya Yus Datuk Perpatih. Lah lamo kampuang denai tingga, kini nyo jauah di mato. Tur pulang basamo manjalang ranah Minang nan dicinto. Pengumuman. Mulai sekarang, dibuka kesempatan kepada segenap angkatan muda Minang untuk mendaftarkan diri sebagai calon anggota Tur Pulang Basamo keliling Sumatera Barat. Rombongan akan diberangkatkan pada 3 Syawal yang akan datang untuk perjalanan selama 2 minggu pulang pergi. Anda memerlukan keterangan lengkap dan syarat-syaratnya? Silahkan berhubungan dengan Sekretariat Ikatan Pemuda Mahasiswa Minang, Jalan Cindur Mato 34. Anggota terbatas. Jangan sampai ketinggalan. Ditinggalkan tapi disilau juo. Bu, habis puasa ini aku mengambil cuti. Berapa hari, Rul? 2 minggu. Jadi, apanya rencana kau? Aku mau pulang kampung. Ke Padang? Iyalah. Terbalik itu, Rul. Eloklah kau ke Jakarta, ke tempat pak cikmu. Tambah juga pengalaman awak di kota besar. Ah, ndak, Bu. Aku sudah rindu kali mau menengok kampung. Apalah perlunya itu, Rul? Bah, bagaimana pulaknya Ibu ini? Sekali-sekali kita jelang pulaklah kampung kita. Apalagi aku belum pernah menengok rumah gadang. Selama ini Padang kata orang, Padang kata awak. Entah di mananya daerahnya, kita pun tak tahu. Begini, Rul. Kalaupun kau pulang ke kampung, mau tinggal di mana kau? Rumah gadang yang ondak kau tengok itu sudah lama kosong. Sebiji pun tak ada pamili kita di sana. Tak soal itu, Bu. Baiklah. Kau sewa saja hotel di Bukittinggi atau Padang Panjang. Anggap saja kau turis. Begini, Bu. Kami pulang berombongan. Jadi soal penginapan sudah ada yang mengatur di sana. Siapa rupanya yang mengatur? Panitia di kampung. Siapa-siapa rombongan kalian? Dua motor, Bu. Lebih kurang 70 orang. Semua anak-anak muda yang tergabung dalam Ikatan Pemuda Mahasiswa di Medan ini. Kami pun sudah kompak sama pemuda Minang di perantauan lain. Nanti, lima Lebaran, semua anggota pulang basamo serentak sampai di kampung. Ramelah itu nanti, Rul. Apa tak rame? Kalau begitu, ibu pun mau nyak pulang. Rombongan Tua Tui tak boleh ikut, Bu. Kalau mau, bikin grup sendiri. Kami tak mau dicampurin orang gaek lah, Bu. Bah, kau pun bukan mahasiswa lagi. Kenapa kau ikut? Aku kan pembina di sana, Bu. Jadi, cocok sama jabatanku. Kami mau mengadakan riset tentang Minangkabau. Rul, apa pula yang menarik kau sama adat-adat kuno itu? Sedangkan ibu saja malu dibilang Padang. Di mana-mana orang mengatakan Padang bengkok. Canggoreng, keok. Ah, Ibu, jangan begitulah, Bu. Macam manapun kita, tak mungkin jadi Batak atau jadi Jawa. Sekali Padang, tetap Padang. Apa pula mau dimalukan? Terserah kau lah. Tapi ibu pesankan, jangan sampai kau terkait sama gadis Padang. Kenapa rupanya? Orang awak banyak ciri minyak. Ah, soal nantilah itu, Bu. Pa. Apo? Pagi tadi si Irma ngomong dengan aku. Ngomong apo? Katonyo, dio nak balik ke Padang. Nak balik ke Padang? Iyo. Apo pulo budak tu, tu ingat nak balik? Mak ini ceritonyo, Pa. Hari rayo gek, sekolah kan libur panjang. Jadi? Nah, Kawan-kawan Dio di organisasi pemuda Minang di Palembang ni, muat rencano nak baliak basamo ka Padang. Berangkatnyo tigo Lebaran nyater mobil. Jadi, apo dio gawe anak-anak tu di kampuang, Gek? Macem-macem, Pa. Maklum anak mudo. Yang terang, ngejingok dusun dewek-dewek. Oh. Di kampuang lah dibentuk panitia penyambutannyo. Pecaknyo, pemuda-pemuda dari perantauan lain baliak galo. Nah, mak itu. Iyo, yang dari Jakarta lah, dari Medan, dari Bandung, Lampung, ado jugo yang dari Ambon. Bagus, ado kemajuan tu namonyo. Mak mano pendapat Papa? Kalau mak itu caronyo, aku setuju. Lajulah bae. Aku idak. Ngapo awak dak setuju tu? Dak lemah, oi. Anak gadis nak dilepas dewekan bejalan jauh. Nah, ujinyo ngomong tadi, baliak berombongan. Iyolah. Tapi, taulah dewek kalau dak direwangi dek wong tuo. Kalau mak itu, baliak galo kito. Aku galak. Percuma lah bae, Pa. Ngabisin duit. Lah, soal ongkos tu pacak diatur. Ado kemauan, ado jalan. Dak ah. Jadi awak malu ngajak aku? Mentang-mentang aku bukan wong Padang. Bukan mak itu, Pa. Kalau memang aku dak dinjuk datuk-datuk di sano gek tiduk di rumah gadang, biarlah aku tiduk di masjid bae. Soalnyo aku lah lamo nian bacito-cito nak jingok dusun anakku tu, oi. Baliak ka kampuang tu bukan mudah, Pa. Taroklah ongkos baliak pagi tu cukup. Tapi gawaannyo, mak itu banyak yang bakal dinjuk oleh-oleh tu, oi. Yang mamak lah, yang uwak lah, yang bako, belum lagi sumbangan ini itu. Pendeknyo, banyak lagu, Pa. Mano tahan. Ah, repot bae. Njuk bae sarung tu salembar sewang. Abih carito. Sakodi tu lo lah cukup. Yang penting-penting bae. Jangan injuk galo. Malu, Pa. Daripado jadi omongan wong, malah idak. Ah, kalau mak itu, ah, terserah awak lah. Jadi, macam mano dengan si Erma, Pa? Sudah komong ke? Aku setuju. Tapi mak ini tinggal terserah awak tu. Jiko mak ini bae, Pa. Iyo. Kutanyo ke dulu panitia rombongannyo. Iyo, iyo. Sakironyo ado wong tuo-tuo yang ngerewanginyo, kito ijin ke. Bagus. Tapi, kalau bujang gadis bae, lemaklah jangan. Saro gek. Mak mano pendapat Papa? Cocok lah itu. Perhatian, mohon perhatian. Teman-teman anggota Pulang Basamo sekalian, alhamdulillah, kita selamat sampai di kampung halaman dengan tidak kurang suatu apapun. Maka dengan ini, atas nama koordinator kami umumkan sebagai berikut. Pertama, selesai upacara penyambutan nanti, seluruh anggota rombongan akan dibagi menjadi tiga kelompok, yaitu dua kelompok pria dan satu kelompok wanita. Seterusnya akan ditempatkan di pondokan yang sudah disediakan panitia untuk selama berada di kampung. Penjelasan lebih lanjut menyusul. Kedua, kita istirahat sampai jam 5 petang. Sesudah itu, bersiap-siap untuk menghadiri acara perkenalan dengan pemuka-pemuka masyarakat desa yang akan dimulai jam 8 malam tepat. Wanita diharapkan pakai baju kurung. Ketiga, kepada yang berminat menginap di rumah familinya, hendaklah memperoleh izin dari ketua kelompoknya masing-masing. Keempat, untuk menciptakan suasana kekeluargaan antara masyarakat di kampung dengan kita anak-anak rantau, serta membantu suksesnya mission Pulang Basamo, dimohon dengan sangat agar mematuhi tata tertib sebagaimana yang sudah kami cantumkan pada buku acara. Kelima, khusus mengenai sopan santun pergaulan muda-mudi, dalam hal ini yang bersifat agak pribadi, supaya masing-masing pihak mampu membatasi diri, mengingat kondisi masyarakat kita yang sangat sensitif terhadap norma-norma susila. Demikian saja pengumuman dari kami. Atas perhatiannya, kami ucapkan terima kasih. Demikian tadi, para hadirin yang kami hormati, berturut-turut telah kita dengarkan sambutan dari Saudara Koordinator Pulang Basamo yang disusul oleh kata sambutan serta pengarahan dari Bapak Kepala Desa. Maka kini, sampailah kita kepada mata acara yang ketiga, yaitu perkenalan mamak jo kamanakan. Untuk ini, kepada Saudara Doktorandus Syahrul dari Medan, waktunya kami persilahkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, engku-engku, mamak-mamak, biai-biai, etek-etek, dan saudara-saudara para hadirin yang ambo muliakan. Untuk memenuhi acara ini, baiklah, akan saya perkenalkan anggota rombongan pulang basamo. Akan tetapi, mengingat waktu yang sangat terbatas, tidaklah mungkin untuk memperkenalkan satu persatu. Yang jelas, kami ini adalah putra-putra Minang kelahiran lua nagari. Bukan luar negeri loh, Pak. Oleh sebab itu, akan kami panggilkan saja ketua-ketua grup rantau, serta jumlah kontingen yang dipimpinnya. Sebelumnya, izinkan saya mengucapkan salam perkenalan. Salamaik bajumpo di kampuang halaman. Baiklah, para hadirin, saya akan perkenalkan yang pertama, rombongan dari Sumatera Selatan. Jumlah anggota 36 orang. Di bawah pimpinan Saudari Irmawati, ibu MC kita pada malam ini. Selanjutnya, rombongan dari Medan dan sekitarnya. Berjumlah 69 orang. Dipimpin Saudara Ucok Sikumbang. Mohon berdiri, Saudara Ucok. Kalau di sini tidak lagi dipanggil Ucok, tapi Buyuang. Berikut ini, kami perkenalkan pula rombongan dari Jabotabek, yaitu Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Bekasi, dengan anggota paling besar, 85 orang. Komandannya Saudara Zamri Koto. Beliau adalah calon sarjana hukum yang berbakat. Kemudian, para hadirin, anggota pulang basamo dari Provinsi Lampung berjumlah 18 orang, dengan ketuanya Saudara Lukman Samad, pengusaha muda dari Teluk Betung. Banyak pitihnya nih, Pak. Dan menyusul sekarang, rombongan dari Kota Kembang, alias Bandung, Jawa Barat. Beranggota 21 orang. Induak samangnyo ialah Saudara Dadang. Dadang artinya Sunda Padang ini, Pak. Ayahanda beliau dari kawasan Gunung Galunggung, Tasikmalaya. Kini giliran dari Jawa Tengah, termasuk Daerah Istimewa Yogyakarta. Jumlah personil 32 orang. Diketuai Saudari Sri Mariati Ningsih. Bukan orang Jawa ini, Pak, tapi asli gadis Minang, kelahiran Mojokerto. Dari daerah Indonesia Timur, tercatat sebanyak empat orang. Dipimpin Saudara Johan Syah. Beliau putra seorang serdadu yang ditugaskan di Sorong, Irian Jaya. Dan yang terakhir, para hadirin, kami panggilkan satu-satunya utusan dari luar negeri, yaitu dari Seremban, Malaysia. Tepuk tangan untuk Saudara Kamarudin bin Ahmad. Cek Kamarudin ini sudah warga negara Malaysia, tapi bagaimanapun beliau adalah urang awak. Nah, demikianlah bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin, telah kami perkenalkan anggota Pulang Basamo yang semua berjumlah 266 orang dari lapan daerah perantauan. Sekian, maaf dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Saudara Syahrul. Baiklah, para hadirin yang berbahagia, selanjutnya mari kita dengarkan pula sambutan dari Engku Niniak Mamak kita selaku mewakili masyarakat di nagari kita ini. Kepada Engku Datuk Sati, dengan segala hormat, waktu kami persilahkan. Untuk mewarnai suasana kekeluargaan yang akrab, perkenankan saya berbicara dalam bahasa awak. Mungkin saudara-saudara tidak seluruhnya bisa mengerti, namun saya yakin sebagai putra-putri Minang, saudara akan dapat memahaminya. Bah, lai buliah? Jadilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Angku Kapalo Desa nan ambo hormati, angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak, dan kamanakan-kamanakan kami, para hadirin nan ambo muliakan. Ateh namo saluruah anak nagari, izinkanlah ambo mambarikan kato sambutan dalam acara temu ramah pado malam nan berbahagia ko. Dengan kesempatan nan dibarikan, ambo ucapkan tarimo kasih. Para hadirin sekalian, pertamo sekali, ambo manyampaikan salam, salamaik datang di kampuang halaman, kapado kamanakan-kamanakan dan anak-anak kami, anggota Pulang Basamo. Adolah suatu peristiwa bersejarah untuak nagari ko, nan patuik kito syukuri basamo-samo. Dengan kesediaan anda sekalian sebagai generasi mudo Minang perantauan, nan lah pulang sabondong untuak basilaturahmi jo kami di kampuang, mancari simpang sapiah buku jo karatan, sarato manyilau tanah leluhur di daerah mano asa turunan sabananyo. Insya Allah, kapulangan sakali nangko marupokan awal dari tradisi pulang basamo nan akan berlanjut di maso-maso nan ka datang. Amin. Adapun kemudian daripado itu, kami terkesan sekali dengan program kegiatan rombongan salamo di kampuang nanti. Sabagaimano nan lah dibacokan tadi, nan kami nilai sangat positif. Antaro lain, dengan akan berlangsuangnyo dialog jo tokoh-tokoh masyarakat kampuang, baitu juo dengan unsur-unsur pamarintahan desa, dan tarakhir jo niniak mamak pamangku adat. Mako, manuruik pangamatan kami, dalam rangko ingin mangenal labuah jo tapian, salanjuiknyo baraja kasiah ka nagari nak lakek cinto ka Minang, nampaknyo kamanakan-kamanakan ingin maadokan samacam panalitian di banyak sektor kahidupan masyarakat. Iyo di bidang sosial ekonomi, di bidang seni budaya, lingkungan hidup, pambangunan material dan spiritual, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Kami yakin bahwa masukan-masukan itu nanti bukanlah hanyo sabagai catatan-catatan mati, tapi akan dikaji, dikembangkan, dan kemudian, dengan bakarajo samo jo potensi nan ado di parantauan, akan mawujuikkan perbaikan menyeluruh di nagari kito ko. Nah, ikolah nan manggambirakan kami. Kalaulah aktivitas samacam iko dilaksanakan dek lembaga-lembaga resmi, itu wajar. Tapi justru timbuanyo dari kalangan anak-anak mudo nan iduik di lingkungan non-Minang, oleh satu generasi sabagai produk manusia-manusia kota nan individualistis, bahkan dilahiakan pun bukan di ranah guno kanduang. Alhamdulillah, suatu surprise memang. Kami terharu. Ndak kama rasonyo gadang hati ka dikatokan, salain ka nan satu juo bahimpun syukur. Oh, Tuhan, lah lamo bana bukik kami kapanasan, Tuhan. Bumi lakang, hutan maranggeh, rumpuik masiak, kubangan tuhu, apo ka tenggang ka bajalang. Kini lah bararak awan dari rantau, mambawo ujan dalam gabak, tampan karaok anyo lai. Tapi nyampang angin sarugo nan batiuik, pujuak anyo pagadang tangih, unjuak tak sampai babarikan, alangkah ibo ati kami. Tapek bak bunyi buah pantun, basauah kapa dari bintan, nangkodoh Sutan Bangkaulu. Guruah kok indak jadi ujan, bumi arok langik ka malu. Mudah-mudahan ujan sabaliak ko, Datuak. Salamo ko kamanakan, lacok bana kami ko baumbuak jo tabulawang panjang rueh. Satu di jambo ruponyo tibaro mudo baocohan. Dek awih, tasapah juo. Anak-anak dan kamanakan-kamanakan kami, pado kasampatan pulang kampuang sakali ko, kalian pandang-pandanglah Marapi jo Singgalang. Caliaklah Gunuang Sago jo Gunuang Talang, tandikek Gunuang Pasaman. Itulah lambang-lambang abadi monumen Minangkabau. Paratikan lambah hijau malandai bukik, nan di bawahnyo tahampa sawah manguniang bak ameh urai. Pamatang batingkek basusun siriah, banda buek liku baliku, anak sungai mambalah koto. Di gurun nan katinggian gisia bagesoh, daun tabu batumpuak, parak cangkehnyo tarapak tanaman mudo, ombak bak bunyi rang maimbau, baralun mamanggia dagang. Kunjuangilah aia tajun di Lambah Anai, Sarasah di Lambah Arau. Jalang pulo Singkarak jo Maninjau, nan tak kalah jo Danau Toba tanah Batak. Pantai Bunguih nan bak Sanur di Pulau Bali, Ngarai Sianok timbalan Kanon Colorado. Baitu pun istano di Pagaruyuang, Jam Gadang di tangah kota, Langkok Sarato Ambun Pagi jo Kelok 44. Kasadonyo itu adolah tuah nagari Minangkabau, Sumarak Alam Indonesia. Berbahagialah anda dilahirkan sebagai anak Minang. Tapi samantang pun baitu, kamanakan, usah kalian piciangkan mato taradok kasenjangan nagari ko. Catat, sajak dari pergeseran nilai akibat erosi kebudayaan, taruih kapado krisis kepemimpinan niniak mamak, padam wibawa urang alim, nan mudo indak samalu lai. Baitu pun hutan rusak, gurun binaso panyabab ampuah jo galodo. Silaulah pulo lahan partaniannyo. Lah banyak parak nan marimbo, sawah liek babanda langik, sawah rawang jadi baluka. Samaklah jalan ka tapian, hilang rononyo surau gonjong. Agamo tingga di tulisan, adat ka jadi buah pantun. Naudzubillah. Baralah ka gadang doso, kamanakan, kalau amanah nan dijawek sunduik basunduik ka binaso di tangan kito. Sasa jo kutuak tak basudah dari generasi sasudah nangko, kalau warih ndak tasampaikan. Alangkah maruginyo, tansano alam nan ramah, nan eloknyo bak Firdaus jatuah ka bumi ko hanyo dipuji, disanjuang-sanjuang, tapi bukan dimanfaatkan. Kito takuik nikmat ka dirangguikkan, kamanakan. Kito takuik sansaro ka ditimpokan, tarsabab ndak tahu basyukur jo anugerah Tuhan nan dilimpahkan kapado manusia-manusia Minangkabau. Dan itu pasti, karano itu janji. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Maha Suci Allah nan tak pernah mungkia di janji-Nyo. Dek sabab karano itu, kamanakan-kamanakan dan para hadirin sakalian, malalui forum ko ambo ingekkan, kok talupo ambo jagokan, kok takalok. Mari kito bangkikkan batang tarandam. Kito paharek tali suto antaro kampuang jo parantauan. Usah diratoi nan lah sudah. Lupokan taruah nan lah ungkai, tobulang baliak sikinantan. Mari kito bangun nagari ko. Nah, itulah sajo nan dapek ambo sampaikan. Akhirnyo, ambo ucapkan selamat bersilaturahmi, selamat berekreasi, selamat berdiskusi, dan selamat berkarya untuk nagari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Angku Datuk Sati. Semoga harapan-harapan beliau yang juga merupakan harapan kita semua akan terwujud serta mendapat ridho Allah, mudah-mudahan. Para hadirin yang kami hormati, dengan selesainya sambutan tadi, maka selesailah pula acara resmi kita pada malam ini. Dan sebelum corong ini saya serahkan kepada Saudara Dadang untuk memimpin acara hiburan, atas nama koordinator, kami akan menyampaikan beberapa pengumuman, yaitu, besok jam 8 pagi, seluruh anggota yang tergabung di grup A sudah berkumpul di Balai Adat atau Balerong untuk kerja bakti membersihkan ruangan dan pekarangan gedung tersebut. Kemudian grup B mendapat tugas kerja bakti di Surau Aia Gadang dan sekaligus tapian mandi. Nanti, tepat waktu masuk Zohor, semua kegiatan selesai. Sesudah salat, makan siang dan istirahat, jam 2 siang supaya hadir di lapangan voli untuk menyaksikan pertandingan persahabatan antara Karang Taruna desa kita dengan tim Pulang Basamo. Sekian, agar dimaklumi, dan terima kasih. Permisi. Mari. Boleh saya duduk di sini? Oh, silakan. Kok sendirian, Bu? Enggak. Begini banyak orang kok sendirian? Maksud saya, sendirian duduk di sini. Tapi sekarang kan berdua sama Bung apa? Syahrul ya? Ah, masa lupa? Baru semalam nama saya Ibu panggil. Interupsi. Tolong panggil saja saya Irma. Apa salah kalau saya panggil Ibu sama seorang pendidik? Sayang, Anda bukan murid saya. Oke. Tapi Irma juga jangan panggil Anda lah. Anda atau Bung itu kan buat orang yang belum dikenal. Jadi, panggil apa? Panggil Uda, atau Mas, atau... Panggil Abang saja. Lebih familiar kedengarannya, kan? Baiklah. Bang Syahrul. Nah, begitulah. Bagaimana kalau kita bicara dalam bahasa awak saja? Setuju, Bu Guru? Irma? Setuju saja. Itu akan menambah semaraknya suasana pulang basamo, bukan? Benar. Dan untuk menciptakan rasa kekeluargaan yang intim sebagai warga Minang. Tapi maaf, bahasa Minang saya tidak lancar. Maklum, Minang Huaqiao. Ah, sama saja. Di selatan Huaqiao, di utara Cina Hitam. Bagaimana? Kita mulai? Kito muloi. Bismillahirrahmanirrahim. Macam iko, Diak Irma. Iyo, Bang Sahrul. Irma masih punyo orang tuo? Masih. Salah tu. Bukan masih. Apo nan betul? Kalau mambilang masih, masih juo, bukan masih. Tunggu dulu. Kato-kato masih tu memang ado dalam perbendaharaan bahaso Minang? Oh, kalau itu, ndak tahu juo yo. Mangkonyo, tadi kito janji bicaro awak sadapat-dapatnyo sajo. Nanti kito latih terus, lamo-lamo tantu dapek. Iyo, iyo. Ah, tapi lupo ambo. Lupo terus? Bagaimano iko? Sorry. Kini giliran ambo nan batanyo. Buliah, apo tu nan ditanyo? Bagiko. Bang Syahrul masih kuliah atau? Alah karajo. Di mano? Di Parak Kajai. Apo itu Parak Kajai? Parak, bahaso awak, artinyo kebon. Iyo. Sedangkan kajai, dalam bahaso Indonesianyo karet. Ah, cubo takok, apo tu? Jadi, Parak Kajai. Oh, maksudnyo, abang karajo di perkebunan karet. Saratuih untuak ibu guru. Ah, Irma di ma mangaja? Mangaja apo? Maksud ambo mangajar. Oh, mahaja. Bukan mangaja. Kalau mangaja, sia nan ka ambo kaja? Buliah si Sarul juo buliah dikaja. Bang Sahrul barapo urang basudaro? Surang. Irma? Sanasib. Ambo jo sabatang karo. Oi, salah tu. Karo tu artinyo monyet. Oh. Tak tontong galamai jaguang, bagunda-gunda di kambuang basi. Urang rantau pulang ka kampuang. Ah, cubo takok, apo? Naiak ongkos nyo seo bensin. Tak tontong kalamai jaguang, tagunda-gunda di kambuang basi. Kami pulang babaju kuruang, gadih di kampuang pakai ukensi. Tak tontong kalamai jaguang, tagunda-gunda ka kambuang basi. Ado kawan duduak bamanuang. Ha, buruang jinak alun batalua. Oi, tasingguang kawan balakang tu, oi. Oi. Oh, ranah Minang. Kami anak-anakmu telah pulang menjelang bumi leluhur bunda. Lepaslah sudah rindu di kalbu. Dan kini kami ke rantau lagi. Seribu bang raga terbawa, memijar di hati ini cinta, yang karena baranya berserakan duta-duta dalam kembara. Tapal batasmu ada di sepanjang Nusantara. Selamat tinggal Teluk Bayur. Selamat tinggal Singgalang dan Merapi. Selamat tinggal semuanya. Nanti kami pasti kembali. Mananya oleh-oleh buat ibu dari kampung, Rul? Sabar, Bu. Ada. Nih. Eh, apa ini? Amboi, bagusnya. Baju kurung. Itu buatan Koto Gadang, Bu. Tengok renda-rendanya. Bagus, kan? Ah, terus yang ini. Kain songket tenunan Pandai Sikek. Nah. Yang itu apa tuh? Oh, kalau ini palekat tenun Silungkang buat Opung. Mana lagi buat ibu? Ada lagi, ada. Yang paling istimewa. Nih, Ibu lihat. Ah, foto siapa ini? Manis juga nampakku. Orangnya cantik, namanya pun cantik, Bu. Namanya Irmawati. Siapa dia rupanya? Gadis Minang, kelahiran Sungai Musi. Dia kirim salam sama calon mertua di Medan, katanya. Oh, siapa calon mertuanya? Siapa lagi kalau bukan ibunya si Syahrul? Bah, betulnya begitu, Rul? Iyalah pula. Kalau ibu setuju, akan kulamar dia ke Palembang sana. Bagaimana kira-kira, Bu? Ya. Kalau kutengok gayanya, tak salahlah pilihan kau, Rul. Tapi... Tapi apa, Bu? Dia cantik, kan? Iya, iya, cantik. Tapi cantik saja belum cukup, Rul. Barumah tangga bukan hanya untuk sehari dua. Tengok, ibu sama mendiang ayahmu, sampai mati kami tetap rukun. Jadi apa lagi yang kurang sama dia? Kalau soal pendidikannya, jangan kuatir, Bu. Guru SMA, ligat lagi. Ya, soal itu taroklah. Tapi ada lagi yang lebih penting dari itu, Rul, yaitu hatinya. Apa kau sudah... Oh, soal itu bereslah, Bu. Ibarat beli baju, sudah satoko barang kupilih. Jatuh juga hati awak ke dia. Soal potongan sudah Ibu tengok, kan? Potongan masa kini, dasarnya jangan takut, dijamin tidak luntur. Ukurannya pas, jahitan pun hebat. Pendeknya sip lah, Bu. Iya, iya. Ibu percaya, Rul. Tapi baru sebentar kalian bergaul. Manalah pula paham pribadi orang dalam sekejap. Bu, sekali pandang hati awak sudah lengket, bak keris masuk ke sarung. Anak siapa dia, Rul? Oh, soal itu tak sempat pula kutanya. Nanti mudahlah itu, Bu. Iyalah, Rul. Bak kuselidiki dulu. Nanti kalau cocok barang sama contohnya, kita bayarlah. Oh, asik. Terima kasih, ibuku tersayang. Oh, kekasihku Irma. Tunggulah aku di jembatan Musi, Dik. Kan kujemput dikau ke sana. Kepada Irma di Palembang, salam buatmu. Kuawali surat ini dengan permohonan maaf, sekiranya aku mengganggu waktu-waktu sibukmu. Gak marah, kan? Irma, sejak perpisahan kita di bawah jam gadang tempo hari, aku merasa ada sesuatu yang hilang. Kucari dia dengan khayalku, kutelusuri dalam mimpi-mimpi. Tapi setelah bangun, aku ketawa sendiri. Sebab sesuatu yang hilang itu belum pernah aku miliki. Oh, aku jadi tolol seperti kucing di depan kaca. Irma, kau juga boleh mengatakan aku tolol. Tapi salahkah aku kalau merasa kehilanganmu? Aku tahu, terlalu singkat waktumu untuk mengenal siapa diriku. Dan wajar hingga sampai saat ini, aku masih menanti jawabanmu. Bagiku, Irma, waktu 10 hari sudah cukup melihat pribadimu. Karakter yang sederhana, lembut, anggun, dan keibuan. Semua terhimpun dalam diri seorang gadis bernama Irma. Untuk itu, aku senantiasa menunggu kabar darimu. Akan sangat menggembirakan sekali kalau apa yang diharapkan itu cepat datangnya. Ir, barangkali Desember tahun ini, aku ditugaskan oleh perusahaan tempatku bekerja untuk survei ke beberapa tempat di Sumatera Selatan. Aku pasti menyempatkan diri mengunjungimu. Boleh kan? Sekian, lain kabar baik. Salam manis dari Medan, Syahrul. Buat Bang Syahrul di Parak Kajai, Medan. Apa kabar, Bang? Baik-baik saja, bukan? Bang Syahrul, surat Abang dengan kertas biru muda sudah Ir terima. Ir faham isinya. Bahkan faham juga sampai jauh ke dalam sana. Terima kasih atas perhatian Abang yang istimewa itu. Bang Syahrul, kita buka kartu saja ya. Begini, Bang. Sebenarnya, waktu pertama kali kita jumpa di Padang Panjang, hati Ir seperti kena strum 15 watt. Bergetar dan mengagetkan. Padahal sebelumnya, dengan laki-laki manapun berkenalan, Ir tidak pernah mengalami seperti itu. Sungguh loh, Bang. Apalagi waktu menerima kebulatan tekadmu di Ngarai Sianok itu. Wah, Irma tak bisa tidur, entah kenapa. Apakah itu yang namanya jatuh cinta? Irma tak tahu. Sebab memang belum pernah jatuh cinta kok. Bang Syahrul, Irma merasa sangat berbahagia mendapat tempat di hatimu. Tidak peduli sudah berapa orang yang pernah singgah di sana. Yang jelas, Irma mau bermukim untuk selama-lamanya. Oh ya, tentang rencanamu ke Palembang itu, Irma sambut dengan tangan terbuka. Irma tunggu loh, Bang. Sudah ya, Bang. Salam sama Bundo Kanduang di sini. Adikmu, Irmawati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang tanya ya, Bu. Nanyo apo? Apa di sini rumahnya si Irma? Irma? Irma mano? Irmawati, dia orang Padang katanya. Oh, dio tu guru SMA yo? Ya, ya, betul, Bu. Dio tu anakku. Ngapo? Ndak, cuma mau jumpa saja. Awak ni siapo? Aku kawannya dari Medan. Oh, silakan masuk, Nak. Silakan masuk. Terima kasih, Bu. Tapi Irma ada ndak, Bu? Oh, belum lagi balik dari sekolah. Masuklah bae. Ado bapak di dalam tu. Ya, terima kasih, Bu. Pa, ado tamu nih. Oh. Selamat siang, Pak. Selamat siang. Silakan duduk. Mengganggu, Pak? Ndak ado pulo. Biaso bae. Duduklah dulu, Nak. Apo kabar, Nak? Katonyo dio ni rewang Erma, Pa. Betul, Pak. Aku baru datang dari Medan. Nah, jauh jugo. Jadi awak ni wong Medan? Bukan, Pak. Aku orang Padang, tapi tinggal di Medan. Di mano kenal dengan Erma? Waktu pulang basamo tempo hari. Oh, mak itu. Kapan sampai? Semalam. Naik apo? Naik motor, Bu. Hah? Naik motor? Mak itu jauah dari Medan naik Honda? Bukan Honda, Bu. Tapi naik bus. Oh, maksudnya bukan motor bahaso kito, tapi naik mobil. Nah, kalau bahaso Padangnyo, naik oto. Motor di sini orang Medan bilang kereta, Bu. Kalau kami tu, kreto tu yo kreto api, Nak. Ya, spoor bahasa di sana. Memang lain pulo di Medan ini. Di mano-mano tukang beca tu duduk di belakang. Tapi kalau beca Medan, di samping. Itu tando wong Medan bertanggung jawab, Pa. Sebab, kalau terjadi apo-apo, pengemudinyo saro dulu. Tapi wong sano tu tukang perang. Tukang perang macam mana, Pak? Namonyo bae Medan, tempat bertempur. Nah, itu si Irma balik. Ir, ado tamu kau tu. Siapo, Ma? Wah, belum kutanyo namonyo. Katonyo dari Medan. Dari Medan? Iyo. Eh, Bang Sahrul. Sudah lamo, Bang? Ah, barusan, Ir. Ndak disangko tamu dari jauah. Dari Medan bilo, Bang? Tanggal 13 barangkek. Duduk dulu, Bang. Ambo ka dalam sabanta. Ya, terima kasih. Gek dulu masuk tu, Ir. Ngapo, Pa? Mak ini, dengat lagi kamek ni nak pergi. Jadi, kau baduo ni di rumah bae. Lamo ndak? Dak doi. Cuma baleknyo gek nak mampir sadenget ka rumah Bang. Maaf, Nak. Siapo tadi namonyo? Sahrul. Oh, iyo, iyo. Nak Sahrul. Kami nak pergi dulu. Iyalah, Pak. Aku juga mau pulang. Jangan, jangan. Ngomong-ngomong bae dulu dengan si Irma. Tunggulah kami dulu, Nak Sahrul. Kito belum lagi cerito-cerito. Dak ado lamo, oi. Ah, iyalah, Bu, kalau begitu. Biarlah saya tunggu dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa, Bang? Apo kaba ibu di Medan? Alhamdulillah, lai sehat sajo. Oh, iyo. Baliau kirim salam ka calon minantu. Ma nyo salam tu? Iko. Ah, tarimolah. Dulu di kampuang elok laku nampaknyo. Ah, itulah salam khusus nan dikirimkan ibu di Medan. Salam dari anaknyo alun lai. Salam dari anaknyo pasti sadis dari nan tadi. Kalau ndak disampaikan, bisa jadi panyakik, Ir. Oi, bagak awak kini yo. Dari dulu lah bagak juo, tapi baru kini basuo musuah. Alun pernah bacakak salamo ko? Alun. Ndak ado lawan katuju. Barapo lamo abang ditugaskan siko? 20 hari. Tapi, kalau dikabulkan perusahaan, mungkin pindah bana kamari. Syukurlah. Mudah-mudahan ditarimo. Tapi surek lamaran nan di Palembang ko alun masuak. Lamaran apo lai? Lamaran join perusahaan jo bu guru SMA. Oh, itu. Masuakkanlah capek. Buliah dapek pulo dipertimbangkan direksi siko. Syarat-syaratnyo apo? Biaso. Selain dari salinan ijazah, tantu surek berkelakuan baik dari polisi. Sudah tu, surek keterangan sehat dari dokter. Surek keterangan bebas G30S paralu ndak? Buliah diganti jo daun siriah tujuah alai. Ah, macam iko, Ir. Sabananyo, salain dari urusan dinas, abang sangajo datang kamari untuk memperbincangkan masalah kito pribadi. Soal hubungan kito nan abang mukasuik? Iyo. Abang ingin satu ketentuan nan konkret. Oh, baitu. Jadi, manuruik Bang Sahrul, jawaban Ir dalam surek tempo hari alun konkret? Itulah jaleh. Cuman, realisasinyo, Ir. Pado prinsipnyo, Ir sapandapek jo abang. Tapi, apolah cukuik waktu bagi kito untuak panjajakan timba baliak? Mukasuik Irma, Oi, asik nian caknyo tu. Oh, Bapak, Bu, sudah pulang? Hasil pulang basamo, Pa. Maksud Ibu? Ngomong kau tu, pas nian bahaso wong awak. Oh. Memang kito wong awak, Ma. Tantu bahaso awak. Iyo, taroklah. Kalau macam Papa yang bukan orang awak ni, dak boleh melok ngomong. Wah, maaf, Pa. Ada orang yang tersinggung ruponyo. Supayo nak adil, Pa, Papa jugo mesti pacak bahaso kami. Benar ndak, Ma? Ya. Benar. Jadi, Bapak nggak bisa bahasa Padang? Seketek-seketek biso. Salah tu, Pa. Kalau ngomong ke bisa tu bisa jugo. Kalau biso? Yang biso tu di palak ulo. Alah, pacak ngajari wong bae. Awak dewek lah kaku. Mak ini bae. Kito cubo-cubo ngomong caro awak. Setuju nggak, Ma? Payolah, payolah, payo. Bak mano, Pa? Galak bae, asal idak diketawoi. Tunggu dulu, Pak. Galak jo ketawa kan samo sajo. Lain, Bang. Galak bahaso Palembang artinyo mau. Oh, namuah. Baitu. Kalau galak bahaso Jawo, lain lagi tu. Ganas. Jadi, kalau orang Palembang mangangguak, orang Padang ketawa. Iya, orang Betawi ngancem. Macam ko, Pak, Bu. Iya. Rasonyo lah lamo bana ambo batandang. Kini, baa kalau ambo pulang dulu? Pulang ka mano, Nak Sahrul? Ambo manginap di Limo Baleh Ilia, di hotel. Oh, di hotel. Acok-acok sanjo kamari, Nak. Mukasuik Ibu sasudah magrib? Bukan, Bang. Sanjo tu mukasuiknyo batandang. Ayo, rasokan. Urang Padang bacelepuk bahasa Padang. Insya Allah, Bu. Jadi, permisi ambo dulu. Iyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, Nak Sahrul ko ado minat dengan anak Bapak. Baitu? Iyo, Pak. Sudah dipikir bana masak-masak? Alah. Alah, Pak. Baiklah. Nan ingin jugo Bapak tanyokan, apo kedatangan Nak Sahrul ko lah disetujui orang tuo? Ibu di Medan lah merestui, Pak. Ayah? Kalau ayah alah meningga. Lah barapo lamo? Tahun 85, salasai ambo diwisuda. Irma? Iyo, Pa. Bak mano pandapek kau dalam urusan iko? Papa indak ka mangalangi dan indak ka mamaso. Nan penting kalian samo-samo satuju. Bak mano? Jawablah tanyo papa kau tu. Nak tantu pulo kami manimbang. Tasarah ka papa sajolah jo mama. Di mamanyo, bak mano? Ambo satuju sajo, tapi ado syaratnyo. Apo syaratnyo, Bu? Ambo ndak mau dipisahkan jo si Irma. Oh, itu urusan nantilah tu, Bu. Bagi ambo itu penting dibicarokan kini, Nak Sahrul. Sebab satu-satunyo anak kami hanyo si Irma ko lah. Dio ko samato wayang. Nanti awak tu bosan ngurus cucu. Soal itu jangan kuatir, Pa. Pendeknyo, ndak usah ba-KB-KB pun jadi. Bu. Iya. Iya. Kalau itu memang merupakan syarat dek Ibu, Iya. insya Allah ambo panuahi. Nanti bisa kito atur. Nah, kalau baitu caronyo, lagul barang tu. Jadi, lamaran ambo Apak tarimo? Sabar dulu, nak mudo. Tunggu apo lai, Pak? Kan sadonyo lah salasai. Masih ado nan balum salasai, Nak Sahrul. Apo, Pak? Lamaran balum masuk. Bah, ambo kamari kan pai malamar. Balum resmi. Mukasuik Apak sacaro adat? Iyo. Apak mintak sacaro adat Minang atau adat Palembang? Kaduo-duonyo. Barang apo nan Apak mintak sabagai panimbonyo, atau bara uang jujurnyo manuruik adat Palembang. Bukan itu nan ambo maksud, Mak Sahrul. Jadi apo? Manuruik biasonyo, yang malamar itu bukan langsung calon panganten, tapi orang tuo. Kami kedua belah pihak nan akan barunding nanti. Oh, itu mudah, Pak. Ambo minta ibu ambo nanti kamari. Jangan. Itu terlalu merepotkan, Nak. Jadi, siapo gantinyo nan rancak? Cukup wakilnyo sajo. Boleh kan mak itu, Pa? Iyo, bolehlah. Tapi, kalau bisa, mamak si Sahrul tu nan ado di Palembang siko. Ambo ndak ado mamak di siko, Pak. Ndak ado nan kanduang, mamak jauah pun jadi. Mamak jauah? Itu pun ndak ado, Pak. Cuman ado angku, mamaknyo ibu. Nah, itu sudah tepat. Itu nan ambo kahandaki. Apo nan musti dibawo sabagai syarat pinangannyo, Pak? Sarahkan sajo ka baliau. Dia lebih tahu. Tapi bagi kami yang penting bisa bertanggung jawab. Soal tetek bengek tu, ndak usahlah. Merepotkan sajo. Jadi, suruh angku si Sahrul tu ke sini. Kami tunggu. 2-3 hari mau datang, njuk tahu. Itu bae. Kalau begitu, iyalah, Bu. Bisuak ambo jalang baliau ka Palaju. Mungkin minggu muko kami datang. Ambo ado perlu sedikit jo Pak Sutan. Apo kaba? Nak batanyo. Ah, tu. Anu, waktu pulang basamo tempo hari, Pak Sutan kenal dak dengan urang nan banamo Syahrul? Anak tu dari Medan. Dari Medan? Nan ma, ya? Urangnyo itam manis. Syahrul? Iyo, iyo. Wah, soalnyo baitu banyak anak-anak mudo nan sakali bakumpua, manolah sempat ambo maingek. Bayangkan sajo, labiah 200 urang laki-laki padusi, rancak-rancak sadonyo. Oh iyo, kato si Irma, inyo tu pernah mamimpin acara. Waktu, iyo, waktu pertemuan jo niniak mamak. Tunggu dulu. Anak tu tinggi semampai? Iyo, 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 iyo. Iyo. Bakumih tipis, tek? Betul, ndak salah. Alah, lah ingek ambo. Doktorandus Sahrul. Jadi, apo curito jo Sahrul ko? Macam iko, Pak Sutan. Anak tu baru datang dari Medan. Lah 1 minggu siko. Di ma nyo kini? Nyo kamari urusan karajo. Tingga di panginapan. Lah ampek kali datang ka rumah. Oh, sudah tu? Ikolah nan manjadi persoalannyo, Pak Sutan. Ruponyo, waktu basuo di kampuang dulu, si Sahrul ko sempat berkenalan jo anak ambo, si Irma. Yo, yo, yo. Jadi? Tapi nampaknyo sasudah itu, main surat-suratan terus. Akhirnyo anak-anak ko, anu, itu apo tu? Taroklah bapacaran caro kini. Betul, betul, betul. Dan petang kemaren, inyo mangecek langsung nak mau maminang si Irma. Rancak tu. Kemudian, baa tanggapan kalian? Ah, untuk itulah ambo datang kini ka Pak Sutan. Mananyokan kiro-kiro mak mano pribadi anak tu. Oh, baitu. Tapi ambo raso soal pribadi tantu labiah jaleh dek si Irma. Bukan macam itu, Pak Sutan. Kalau di urang nan ka punyo, rancak galo. Kadang-kadang bisul dikatokan jerawat. Biaso, maklum urang sadang mabuak. Jadi, macam mano menurut pandangan Pak Sutan? Lai ndak ka merah rapornyo? Ah, baiaklah. Sabananyo soal mancaliak pribadi seseorang tantu ndak mungkin salang pandang. Baitu juo ambo. Ambo bagaua cuman babarapo hari. Itu pun di antaro baratuih parangai manusia nan bamacam ragam. Iyo, iyo, iyo. Jadi, agak sulik mambarikan gambaran. Apo lai manilai buruak baiaknyo urang. Betul. Tapi, ambo raso, Pak Sutan, kalau nak mancaliak barah sakarung, tentu ndak perlu ditumpahkan galonyo. Diambek saganggam, lah tahu saisi karung. Bukan baitu? Iyo, kalau toke bareh, sadangkan ambo ko tukang jaik. Apolagi tukang jaik. Sakali pandang tubuah urang, lah tantu banyak kainnyo. Manuruik pandapek ambo, Nani, kalau diliek dari panampilan, karenah atau bawaannyo si Sahrul ko cukuik baiak. Oh, iyo, iyo, iyo. Paja ko sederhana, tutua saponyo ramah, Iyo, iyo. sopan, berwibawa, dan disagani dalam pergaulan. Sahinggo inyo acok dipacayokan dek kawan-kawannyo mamimpin kagiatan pulang basamo salamo di kampuang, dan barasil. Baitu pun agamonyo. Iyo. Si Sahrul ko kami imamkan satiok salat bajamaah. Iyo. Pendeknyo, katuju dek ambo parangainyo. Jadi, kasimpulannyo, iyo, untuak kapribadian anak mudo maso kini, ambo mambari angko 8 di raportnyo. Oh, iyo. Tapi, iko pandang ambo pribadi ko, Nani. Iyo, iyo, iyo. Tarimo kasih, Pak Sutan. Ya. Pandangan Pak Sutan tu dapek pulo jadi pegangan kami. Ambo yakin, kalaupun ka maleset, ndak banyak. Kok turun bana duo angko, alun ka sirah raportnyo lo. Tapi kok naiak duo angko, kan nilai 10, Pak Sutan. Ndak mungkin. Ngapo ndak mungkin? Sabab sacadiak-cadiak murik, pontennyo paliang tinggi 9. Bukan 10? Bukan, nan ciek untuak guru. Lah dima sikola kamanakan kini ko? Kamanakan nan ma? Anak Sidi. Oh, si Samsir. Lah tamaik, sarjana bulek kamanakan ambo tu kini. Lah karajo? Alah. Dima? Di Pertamina di Palembang. Tapi, kan alun batali lai. Oh, kini ko alun, sabanta-sabanta lai, batananglah. Usah dipatanangkan bana. Lapeh pulo ka subarang beko. Eh, kok lai nampak dek Muntari nan ka musuahnyo, dicubo-cubo malah. Ah, ado bana. Sia tu? Anak bako ambo, kamanakan dek si Capuak. Dima sikolanyo? Di SMP kalas 2, tapi kini alah baranti. Kamanakan si Capuak. Baagak ati. Cubo malah. Kito rundiangkan nanti. Ndak baitu doh. Ambo bao etuang ko dulu, sabanta lai ambo agiah kaba. Kok nan ka lai, usah dipajelokan. Kanduanyo beko. Indak. Pendeknyo, abih pakan ko ambo antakan baritonyo. Ambo katokan baitu, Muntari. Lah baduo batigo nan mamasuakkan namo, tapi alun basuo ruweh jo bukunyo. Kapatang ko lah maanta nasok pulo urang di Muntiak. Baa mangko urang? Basawah di ateh banda. Tapi, kalau nan iko, ha? Padek, caliaklah saiknyo beko. Kalamai atau dadiah bako awak tu? Teh talua. Bangunnyo? Ndak sariak, ndak talang. Ah, tapi usah di ateh bana sangkuiknyo. Agak sajolah, Mantari. Sarjana panuah, karajo di tampek basah, kalah mambali, manang mamakai. Bisa ditaruhi yo? Pendeknyo, kudo pacuan, Muntari, bukan kudo sawah. Iyolah, tunggu sapakan lai. Angku Tuan Salim. Sampaikan, Lagindo. Sasuai jo undang urang tuo, yaitu kok batanyo salapeh arak, barundiang sasudah makan. Iyolah. Mako kini, karano minum jo makan lah samparono, Yo. sumbayang pun lah sudah pulo. sifat mupakat kami jo si Pangka. Baa kok kami mulai mambukak rundiang? Jadi? Ah, sakian sajo dulu, Angku Salimah. Lah sampai dek Gindo? Dibilang alah. Biaso bak patah Gindo juo. Iyo. Kok kato tantu bajawab, gayuang iyo basambuik. Sabananyo. Karano kami lai baduo batigo pulo, nak kami bao kato jo mupakaik, mananti Gindo sabanta. Kami mananti, Tan Salim. Bana rancak. Manuruik ambo, rancak Tan Salim manyampaikan lah. Jadilah, kok bagitu. Ya, ya. Ma nyo Tan Gindo? Ambo. Ah, manitahlah, Tan Salim. Maaf dimintak pado Gindo, kok talamo kato bapulangkan. Biaso. Apolah nan ka kami katangahkan, yaitu, dek basiang ateh tumbuah, barago ateh rupo. Nampaknyo kini tu, pihak Gindo lah tacito nak manatiangkan kato nan sapatah, rundiang nan sabuah. Kan iyo baitu tadi, Gindo? Iyolah. Indak ka panjang saponyo doh, Gindo. Mulailah sinan jo bicaro, nak kami simakkan dari siko. Sakian sajo, Gindo. Alhamdulillah. Kandak buliah pintak balaku. Sacaro bisi capek sajonyo, Sutan Salimah. Rancak. Adopun kadatangan kami kamari, adolah sabagai maningkek janjang manapiak bandua urang di siko. Iyolah. Sakalian untuak basilaturahmi jo karik baik calon sumando kami nan banamo Samsir. Kamanakan dek Angku Tan Salim. Iyolah. Kamudian daripado itu, naknyo saangkek sajinjiangan, kami juo nak manatiangkan kato sapakat nan lah kami masakkan di Palembang, yaitu sasuai manjodohkan kamanakan kami, namo Irma binti Cek Wan, jo kamanakan angku di siko nan banamo Samsir. Mako kini, naknyo taduduak di ureknyo, tasanda di batangnyo, kami rapakkan ka Tan Salim. Sakitu sambah dari kami. Lah sampai dek Gindo? Sakiro-kiro. Jadilah, talabiah dulu, kami batarimo kasih ateh kadatangan angku-angku, nan lah baringan langkah manjalang kami di siko. Tapi samantang pun baitu, dek sulik bakisa di nan sampik, sarik batenggang di nan tidak, mako kok indak sasamparononyo panantian kami si Pangka, rila jo maaf dipuhunkan. Kapado Allah. Kamudian daripado itu, kalau kami tapak buah rundiangan dari sinan, kato taunjuak bakeh kami. Nampaknyo Gindo lah manatiangkan barang nan lah masak. Kan iyo baitu, Gindo? Iyo bana, Tan Salim. Sipaik batanyo kami, lai ka buliah? Buliah. Baa jiniah masaknyo? Sagitu sajo, Gindo. Angku Tan Salim. Sampaikan. Kok sapo tantu basauik, kok imbau baturuik. Satantang tanyo angku tadi, baa jinih masaknyo, kan baitu? Batua. Singkek sajo ka jawabnyo, Tan Salim. Masaknyo masak di tandan, sakitu pambari kami. Jadilah, sakironyo lah di hilia sato badayuang, lah di tapi sato baranang, baa duduak kami, Gindo? Lai talingka dalam adat namonyo? Lai, Tan Salim. Kami katokan baitu, sabab saikua ikan panjang, sakarek ikan panjang juo. Iyolah. Aratinyo, kato lah putuih di pangka jo mamak si Samsir nan ado di Palembang. Baa bunyi kato nan lah putuih? Tantang nan ma? Tantang maisi adaik. Ado nan kami panuhi jo buatan, tapi ado pulo nan batinggakan jo mupakaik. Tantang uang japutan? Batinggakan jo mufakat. Uang japutan caro siko indak kami isi. Panibo caro kami batinggakan. Maaf dimintak pado Gindo. Sapanjang kaputusan nan diambiak, kami tarimo. Kacuali nan ciek nangko, manjapuik caro adaik kami di siko, indak dapek dianjak-anjak, apo lai diurak-urak. Tapi angku lah maurak kato mupakaik kami di rantau. Mamak di rantau mamancuang indak mamutuihkan, manabang indak marabahkan. Sabab si Samsir itu kamanakan kanduang ambo, gumpalannyo talatak di tangan Sutan Salim. Manuruik adat, kato dahulu batapati, kato kamudian kato dicari. Batua. Dek karano kini kato kudian, itu nan ka dicari. Kito cari kato nan baru, kito baulang bamufakat. Buliah kok mupakaik ka diulang, Tapi tantangan adat kami iyo baisi, limbago kami batuang. Nan nyo ibarat tabang batimbalan, syariat baleh mambaleh, tantu adat panibo caro kami lai ka angku isi. Kabaratan kami jo panibo Gindo. Angku Tan Salim. Iyolah. Santano kato putuih nan babarikan, dima mufakat kito latakkan, itu nan ka lamak di kukuran, tapi indak katuju dek karambia. Dek karambia mancari kukuran, Gindo, itu biaso. Tapi, Tan Salim. Tunggu. Manumpang ambo saketek. Umpamo tuntutan adat itu kami setujui, barapo kami mambayar? Limo. Limo apo, Angku? Limo gadang. Limo gadang. 50.000. Tambah nolnyo duo lai. Jadi, ya ampun, 5 juta. Baa, maha? Ndak bisa ditawa, Angku. Maaf, Lembang, iko bukan dagang duku. Ah, ndak baitu doh, Tan Salim. Iyo. Nampaknyo rundiang kito alun basuo ujuang jo pangka. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, tantu bakato indak sakali sudah, malangkah indak sakali sampai. Baa kalau kito tuhuakan tantang iko dulu? Rancak bana, Gindo. Sipaik mananti malah kami. Mudah-mudahan nanti, basuo juo aia nan janiah sayak nan landai, sampai juo mukasuik kito. Jadi, kito anokkan samantaro, naknyo turun juo sagu ka bawah. Kan baitu, Gindo? Sabananyo, Tan Salim. Kami tunggu sudah pakan ko. Mambuek malu. Kuno. Masa ambo dipajuabalikan? Samurah tu harago diri manusia? Katalaluan. Samsir, elok-elok mangecek. Nan ma kecek ambo nan buruak, Bu? Indak ado urang nan manjua kamanakannyo. Buktinyo, kini ambo bajojokan ilia mudiak. Dijual seorang pemuda sarjana 5 juta. Boleh tawar, siapa lagi? Jangan berebut. Waang salah, Samsir. Itu namonyo uang dapua. Apo itu uang dapua? Ganti karugian kito baralek. Artinyo, biaya parkawinan ambo ditangguang urang? Iyo, baitu manuruik caro awak. Itu mamalukan, Bu. Itu mahino ambo. Dima lataknyo harago diri sabagai laki-laki, kalau kawinnyo dipasokongkan urang? Apo lai pitih tu dari calon mintuo? Indak, Bu. Ambo sanggup baralek. Ambo bapitih. Ambo ndak ka mahangok kalua badan. Tabaliak pasangnyo tu, Sir. Dek kito punyo harago dirilah, mangko uang dapua diagiah urang. Itu martabat, itu manuruik adat. Adat Yahudi. Pendeknyo ambo ndak sasuai jo uang dapua, uang japutan, uang adat sagalo macam. Tapi, caro awak baitu, Nak. Caro ambo indak. Caro ang bapangakan? Ha? Bapangakan? Apo ang ka basolokan sajo ka dapua urang? Jawab! Samsir, waang musti tahu manjago martabat, pandai mamuliakan katurunan, apo lai kadudukan sabagai sarjana. Mamak, ambo mangarati martabat. Ambo mangarati adat dan ambo sadar jo tingkek pandidikan. Tapi indak di siko pasangannyo, Mak. Nah, kalau waang memang mangarati jo adaik, taati. Maaf, Mak. Ambo indak bisa mantaati ajaran nan salah. Nan ma nan salah? Uang japutan. Itu mampajuabalikan manusia. Indak ado nan mangatokan itu jua bali. Ambo dilapeh kalau dijapuik urang jo pitih. Bukankoh itu jua namonyo? Pitih tu hanyo sabagai syarat, Sir. Kalau sabagai syarat, baa mangko batarif? Sadangkan mahar, nan manjadi syarat nikah, lai indak batantukan. Apo lai paraturan manusia, paraturan kuno. Samsir! Mantang-mantang waang urang basikola tinggi, barani mancaci adaik. Iduik ang ka kanai kutuak aruah niniak moyang, cilako! Mamak salalu mangatokan adat, adat, tapi munafik! Samsir! Adat Minang mautamakan moral. Martabat manusia diukua jo budi. Tapi kanyataannyo materialistis, individualis, nan kalamak di awak surang. Eh, Buyuang, waden ko mamak waang. Waden indak paralu ang kuliahi. Walaupun kamanakan lah doktorandus sagalo macam, namun kamanakan tatap kamanakan. Sagalo sasuatu tapacik di tangan mamak. Waden mangabek arek mamancuang putuih, waden komandan di rumah ko. Jaleh di ang tu. Ambo hormati mamak sabagai pamimpin adat. Tapi ambo sanggah mamak sabagai kumandan. Wibawa kumandan talatak di pangkat jo sinjato. Sadangkan kamanakan bukanlah prajurit nan manakua maadok ka mamak, kacuali mamak nan bana. Jadi ang lah malawan ka den? Lah santiang bana waang. Sudahlah, Sir. Badoso waang malawan ka mamak. Nan ambo lawan bukan Sutan Salim sabagai mamak, tapi pandiriannyo. Kalau waang indak sasuai jo pandirian den, manga ang pulang pai kawin, uruih sajo diri ang surang. Kami bamukasuik elok, Samsir. Apo nan dipabuek mamak ang, tandonyo sayang ka ang. Sudahlah. Mulai hari ko, waang bak kato waang, pabueklah sasuko ati awak, tapi usah dialehkan di rumah ko. Lucu jugo adat wong kampuang si Samsir tu, yo mah. Bukan hanya lucu, Pa, tapi sadis. Sekironyo ndak kito penuhi syarat penjemputan itu, macam mano jadinyo, Mak Gindo? Tantu gagal. Wah, kalau sampai urung, gawat kito. Apo ndak ado jalan lain, Mak? Apo jalan lain nan nampak dek kau, Nani? Kito cubo tawar. Mungkin mereka mau sajuta atau tangah 2 juta. Tarok urang tu namuah sagitu. Baa, ado pitih? Kito usahokan. Namuah kau mangaluakan kepeng sabanyak tu? Habis, daripado gagal, hitung-hitung barapo kerugian kito bolak-balik ka kampuang. Apolagi kerugian moral. Kalau Lembang, baa? Setuju? Entahlah. Ragu ambo manjawab. Kadang-kadang ambo bapikir, buat apo duit dicari kalau bukan buat anak? Tapi, sabaliknyo ambo kuatir. Nanti si Samsir tamanjo-manjo. Sabab dio baraso jadi urang penting. Akhirnya rumah tangga mereka hancur. Anakku menderita. Ambo tak mau itu. Nah, kini cubo pulo Mak Gindo. Mak mano kiro-kiro? Pandirian ambo babaliak. Indak ka mambayia ciek piah pun, kalau banamo uang jemputan. Titiak. Aratinyo, urung urusan kito. Apo buliah buat? Oh, iyo. Macam mano kalau kito ikuti kandak dio? Umpamonyo 5 juta, kito bayar kontan, Pa. Nah, sudah tu kito minta pulo supayo adat kito diisinyo. Nah, dio mesti bayar panibo sahargo 5 juta. Kan jadi impas. Nan tak ka mungkin sajo. Mangapo ndak mungkin? Lembang sandiri kan mandanga kato putuih dari Sutan Salim. Iyo. Kandaknyo lalu, kandak awak ndak luluih. Dicubo, Mak Gindo. Mano tahu dio mau. Betul jugo, Mak Gindo. Kito barundiang lagi. Indak. Walaupun dari patukaran adat ko kito baruntuang 10 juta, namun ambo tatap manulak. Kok baitu? Masalahnyo kini bukan pitih, tapi harago diri, gengsi. Apo bana kalabiahan urang dari awak? Kamanakannyo tu rancak, kamanakan ambo santiang. Si Samsir pagawai, si Irma guru, apo lai? Kamanakan den ndak rusak, ndak cata, ndak cacek. Baa pulo mako ka manggaduah? Tapi tansano untuak panutuik malu, Lembang. Usahkan 5 juta. Gurun urang Malayu di ateh ko bisa dijua. Kalau paralu, kapalo tanggindo ko digadaikan untuak palampau aib. Itu pandirian ambo. Ndak bisa ditawar lagi, Mak Gindo. Harago mati. Jadi, baa kaputusan Mamak tantang masalah ambo, Bu? Kaputusan Mamak ang tatap. Kaputusan Ibu? Entahlah. Rumik Ibu mangatokan. Ibu sapandapek jo Mak Salim? Tapaso manuruik, Sir. Waang kan tahu kadudukan kami sabagai urang padusi. Tapi, Ibu mintak waang usah bacakak jo mamak ang. Baa jadinyo kalau inyo lah berang pulo ka Ibu, sadangkan kalian ka baliak ka rantau? Ibu ka tingga. Entah. Gara-gara Mamak ndak bisa tulak ansua, urang sabalah pun barubah pandirian. A juo nan bapakecekan lai. Kecekkanlah sudah. Ndak bisa Mamak mundur agak salangkah? Indak. Baa kalau sakironyo? Abih kecek, Samsir. Kalau inyo nak iyo, inyo ka datang manamui mamak waang. Sarek-sarek musti panuah. Ndak bisa kompromi lai. Pasang sudah. Kalau urang ndak namuah mangalah, gagal. Baitu? Iyo sinan tibonyo. Ndak bisa, Mak. Karajo ko musti lansuang. Waang ka maatur den? Iyo. Kalau ambo tahu ka bak nangko, ndak ambo pulang. Kini bisa waang baliak. Pailah, lansuangkan surang. Jadi, ambo lansuangkan di Palembang. Tapi ciek mintak ambo ka mamak jo ka ibu, tolong restui. Caro awaknyo restu-restu tu apo? Kaizinan. Izinkan ambo malansuangkan. Indak bana baizin ka lansuang juo. Tapi di ambo itu paralu, Mak. Mintaklah ka ibu ang. Ibu kan lai marestui ambo, Bu. Lai ibu izinkan. Iyo, Bu. Kalau mamak ang izin, ibu izin pulo. Apo boleh buat? Nan utang di ambo mamintak. Sauak aia mandikan diri, di rantau lansuangkan surang. Iyo sinan tibonyo, Mak. Permisi. Lah masuak sakapalo urang. Paja ko tapaso ditawai. Mungkin kanai kamanakan ang, Salim? Indak mungkin-mungkin lai, lah jaleh. Kalau macam itu, sia dukun nan ka ambo turuik? Tanang sajolah, Uni. Itu urusan ambo. Sabananyo, kalau ambo mamikiakan utaknyo ka tagisia, bialah nak dijapuik urang. Tapi, entahlah. Lai Uni etong, lah bara karugian kito manyakolakan. Lai ka mungkin, kito nan mamaga, kito nan malambuak, manyiang manggadangkannyo, tibo di buah, urang nan ka buliah. Tasarah ka nasibnyo lah. Untuang-untuang, kito dikananyo juo isuak. Untuang-untuang lah. Picayolah, Ni. Kalau itu jinihnyo urang nan mandapek si Samsir, alamaik kito tabulakang bulek. Urang sabalah tu santiang-santiang panuarahannyo. Ilmunyo padek-padek. Tinggalah kito bak mamaga karambia condong. Ureknyo di ladang awak, tapi buahnyo malantiang ka ladang urang. Malang nasib kito ko, Ni. Gawat. Puciang. Adat-adat primitif ko musti dibasmi. Kalau ndak ado kabaranian dek generasi kini, alamat kabudayaan Minang ko ka jadi bahan lelucon sajarah. Jangankan nanti, Da. Kini sajo lah dicumeehkan urang. Batua. Urang Padang dibeli. Padang tukang kawin, Padang mata duitan, Padang licik. Antah apo lai cacian nan ditangguangkan di parantauan. Citra Minangkabau batua-batua rusak. Ulah satu duo adat nan tak masuak aka. Kadang-kadang kito manyasa manjadi urang awak, Da. Tapi sabagai generasi mudo, kito ndak buliah cengeng, Ir. Usah hanyo mangaluah atau lari manyuruak ka rumpun cakua. Jadi? Kito buangkan induak panyakik tu. Kito rombak. Baa caronyo, Da? Kini kesempatan mamuloi. Secaro demonstratif, kito lansuangkan parkawinan tanpa uang dapua, tanpa panibo. Salamaik tingga adat-adat kuno. Salamaik datang Minang moderen. Baralek di kampuang? Iyo, di kampuang. Kito umumkan bahwa kami nikah secaro Islam dan pesta secaro nasional. Ndak mungkin, Da. Baa ndak mungkin? Alek apo namonyo kalau ndak baurang? Tantu diundang urang kampuang. Pasti ndak bi tibo. Pai makan sajo ndak namuah. Makan perai. Urang pai baralek bukan dek lapa, Da. Tapi baa? Mamanuahi adat dalam nagari. Mamanuahi adat. Padohal kito ndak ka baradat. Tantu nan ka datang urang-urang nan tak baradat pulo, tu parah urang. Iyo pulo, iyo. Iyo kan? Ah, jadi baa nan rancak? Sakironyo mamak ambo dan mamak Uda ndak namuah mangalah, mako kito nikah sajo di kantua urusan agamo. Nanti kito resmikan di Palembang. Setuju kan, Da? Serba salah, Ir. Itu akan maundang gunjiang jo fitnah dalam kampuang. Kito pasti dapek namo buruak. Jadi, apo ide Uda? Diam-diam kito barangkek. Lansuangkan di rantau. Ah, sudah tu, foto-foto pangantin dikirimkan pulang. Kaduo balah pihak pasti berang, Da. Iyo, itu nan dicari. Mukasuiknyo, kito maadokan pambarontakan adat. Sah. Pambarontakan damai tanpa peluru. Ganyang uang japutan. Kikih habih uang panibo. Nampaknyo agak ruwek juo masalahnyo, Inyiak. Alu kareh, lasuang kareh. Kasudahannyo bisa tabik api. Sabananyo kito ndak kareh doh. Tapi kalau nan ka maikua bak kato urang sajo, iyo alun lai. Inyo sia, awak sia. Ah, jadi, baa pandapek Inyiak dalam urusan ko? Yo, cari sajo jalan tangah. Alah, Nyiak. Ambo katokan ndak usah bapanibo. Tapi kito manjapuik indak pulo bakepeng. Kan di tangah tu, Nyiak. Lantas? Mereka menolak. Baa kalau samo-samo manajuni umpamonyo? Pihak sabalah ndak namuah. Katonyo indak ado adatnyo baitu. Jadi sifat pangkuanyo marayia. Kalau baitu caronyo, tantu kito ndak namuah pulo, Nyiak. Iyo, iyo. Karano dek kito nan babilang ndak gambar Sudirman doh. Tapi daun siriah jo pinang mudo. Sakironyo urang sabalah namuah mambawa panibo, baa jo uang japutan? Barek. Barek jumlahnyo? Bukan. Nan ka mangaruak saku manjapuik urang sumando tu. Itu nan barek. Oh, iyo. Kalau baitu lagunyo, ayo ndak ka putuih-putuih kaji tu doh. Kasudahannyo matah rabuak tu. Iyolah. Ah, Nyiak Datuak. Ya. Ah, kini ko, apo jalan ka kito tampuah, Nyiak? Kok dapek, sasuai juo bak papatah Inyiak. Awak mandapek, urang dak kahilangan. Lamak dek awak, katuju dek urang. Sabananyo, satu-satunyo jalan adolah dengan kompromi. Sabab kalau surang ka ilia, surang ka mudiak, sampai ari kiamaik dak ka basuo-suo doh. Iyo, iyo, batua. Heran pulo awak. Untuak apolah adat macam iko dipabuek? Kan rancak marapulai dijapuik jo carano sajo. Rancak kato awak dek punyo awak. Cubo tanyo pulo urang sabalah kian tu. Tantu nan deknyo pulo nan rancak. Iyo. Kok nan labiah rancak bana, dak usah dijapuik-japuik. Ringkas, ndak bapokok lai tu, Nyiak. Tapi, kok marapulai buto, ndak baa dijapuik jo tungkek, diirik ka palaminan. Baa tu, Nyiak? Ah, kalau indak dijapuik ko, tantu indak Minang kito namonyo. Tapi mambarekkan pihak padusi, Nyiak. Akibatnyo banyak gadih tuo dalam kampuang. Ah, tapi kalau dicaliak indak doh. Sarik pulo luluak antak ka tanaman doh. Samo sajo jo di kampuang awak doh. Iyo. Lamak bana jadi laki-laki di daerah tu. Iyo ndak, Ro? Iyo, batua. Batua, Mak Gindo. Duo kali sajo kawin, lah dapek toko jo nan bareh. Bacaliak dulu urangnyo, Gindo. Ado lo ko laki-laki nan tak laku. Ha, dioyakan 3.000 ndak diaso urang doh. Jangankan ka dijapuik jo Mercy, ya. Mambuangkannyo sajo ndak namuah urang maupah. Iyo, batua, batua. Tapi, Anjak Datuak. Jadi, mukasuik ambo, ya, ya, nan ma jinihnyo nan dicari urang tu, Nyiak? Nan katuju. Ah, tu nan dicari urang. Mancari nan katuju tu sarik, nan sarik tu nan maha. Kalau ditanyo pulo, a nan katuju tu, kan baitu? Ya. Ya, ya, batua. Jawabnyo banyak. Sabanyak urang nan bakandak. Ya. Tapi biasonyo nan dicaliak urang labiah dulu, indak katurunan doh. Ah, sia tu, Nyiak, nan caliak? Ndak pitih, ndak rupo, bukan alemu. Ah, tu. Apo? Budinyo. Ah, yo. Budi gua. Yo, yo. Ah, biapun awak sutan kato awak, rancak, kayo, bagak, cadiak, ndak talok dipakuak, tapi kabancian urang. Ah, ado harapan ka jadi basituo, lapuak talatak je sidi awak tu. Di daerah ma sajo di Minangkabau ko balakunyo adat manjapuik ko, Nyiak? Di saluruah tanah Minangkabau ko marapulai bajapuik. Hanyo caro panjapuik tantu nan babeda. Iya, iya. Pado dasarnyo, alat panjaputan cuman siriah pinang, langkok jo sadah jo gambianyo sarato rokok jo timbakau. Iya. Tapi di babarapo nagari, batambahi jo parlangkapan lain nan tarmasuak syarat panjaputan. Nah, umpamo dek urang sabalah ka baruah umpamonyo, siriah pinang tadi batambahi jo lilin nan balau. Ya, ya. Konon kabanyo, lilin nan balau adolah parlambang dari kasatuan dan asimilasi nan utuh. Ado juo nan manyaratokan jo pakaian marapulai sipatagak. Dan baitu pulo jo pitih-pitih logam lamo dan sabagainyo dan sabagainyo. Nan kasadonyo itu ado maknanyo. Apo makna tu, Nyiak? Nah, barangkali dari pitih logam ko asalnyo uang japutan tadi, nan kemudian berkembang kepada uang dalam arti sebagai kebendaan. Baitu kan rancak. Iko nan pasang harago ko nan payah. Iyo, iyo. Sahinggo hilang nilai nan sabananyo. Iyo, caro kininyo, Mak, bakomersilkan namonyo tu, Mamak. Lamo-lamo bisa manjadi bahan komoditi, Nyiak. Ya ndak, Nyiak? Ah, komoditi baa lagunyo ko, ah? Urang bisa mambuek biro jasa nan mamparhubungkan antaro konsumen dan produsen. 15 persen sajo surang urang, ndak bodoh pitihnyo tu, Nyiak. Iyo. Indak ka sampai kian bana tu doh. Memang ado kesan ka arah komersialisasi macam nan dikatokan si Sahrul tadi. Tapi itu cuman sabagai ekses nan wajar tumbuah dalam masyarakat. Ya. Atau, ya, mungkin juo sabagai gejala dari pergeseran nilai nan mangarah kapado masyarakat materialistik. Sabalun berkembang jauah, Nyiak, Ya. musti diadokan paninjauan kambali taradok uang-uang adat ko, Nyiak. Kalau indak, mako lampu merah untuak Minangkabau tahun 2000 pudua samo sakali. Picayolah, Nyiak. Batua. Itu kawajiban kito basamo-samo. Tapi jan salah awai. Kalau salah enjo mampakusuik, salah kundak mampakaruah. Nyo kok dapek jo kabijaksanaan nan arif, bak ibarat mamang urang tuo, sapantun mambunuah ula dalam baniah. Iya, iya, iya. Ah, baa mambunuah ula dalam baniah? Ula mati, tapi baniah ndak leso, tanah ndak lambang, panggado pun ndak patah. Mukasuiknyo hati-hati. Ya, batua, batua, Nyiak. Tapi, babaliak kito ka parsoalan si Irma ko, Nyiak, ah. Apo kito turuik kandak urang tu? Pasti. Adat urang musti diisi, limbagonyo dituang. Dima tambilang tatunam, sinan tanaman tumbuah. Tapi 5 juta, Nyiak. 5 juta, bukan saketek tu, Nyiak. Ah, itu mangko ambo katokan tadi, parundiangan. Kito bayia panuah-panuah, mintak kurang banyak-banyak. Kok indak panuah ka ateh, panuah ka bawah lah. Ah, gagal. Sadonyo lah ditawarkan, Nyiak. Alun tantu gagal, Rul. Mungkin pandekatannyo alun samparono. Biaso jo nyo tu duo tigo kali baretong. Sadangkan anak kanduang sakali imbau alun tantu ka datang lai. Yo, yo, yo. Cukuik urusan jo urang tu. Mambuek sakik ati. Akibatnyo putuih, Gindo. Kok sinan katibonyo, ka baa pulo? Kumbang dak saikua dalam kabun. Di inyo pun bungo ndak satangkai. Iyo, batua. Tapi ibarat balang-alang ko, Gindo. Iyo. Ijan diabihkan bana banang di gumpalan. Baserap juo agak sabalik. Iyo, iyo. Nyampang barubah haluan angin, isuak payah kito. Iyo. Samo-samo kito pikiakan lah, Nyik. Iyolah. Baa ni, kito sudahi sajo etongan jo urang Palembang tu? Iko nan dari mudiak mandasak juo. Nyo namuah caro awak, urusan gampang. Baa? Antah, baa lah nan rancak. Ragu ambo. Apo nan Uni ragukan? Nan itu, iyo kosong. Tapi jo rupo manang, sikolahnyo tinggi. Nan iko barisi padek, cuman SMP ndak tamat, roman manangah. Sudah tu, banyak badunsanak padusi. Jan lamo bana Uni bapikia. Beko siku capang siku capeh, nan taduang tabang ka rimbo, nan kuriak lari ka samak. Ambo ado usul, Bu. Apo? Kapatang ambo barkanalan jo anak gadih di Pasa Bawah. Paja tu pincang, matonyo celek, suko panggalak surang. Tapi inyo sudah manang Porkas 100 juta. Itu sajolah. Samsir! Paminatnyo banyak, Bu. Sayang kok lapeh ka urang. Diam! Kamanakan indak tahu diampek, bahabih-habih manyikolakan waang, iko ka balehnyo. Kok ka habih? Pitih paninggalan ayah ambo. Alah, bara bana paninggalan ayah waang tu. Alun tamaik SMA lah tandeh. Lai tahu ang? Duo tumpak sawah pusako alun pulang dek ulah biaya ang kuliah. Panyogok sagalo macam, sampai-sampai pakaian induak ang ko habih tajua. Soal sawah nan tagadai, bisuak ambo tabuih, Mak. Kok barang ibu nan tajua, ka ambo ganti tigo kali lipek. Samsir, ndak ibu sangko waang ka sarupo iko, Nak. Ang lupokan jaso tanah dek manih tabu. Kecek ibu waang lah cadiak, lah bapitih, ka mambela kami. Tapi kato paik nan babari. Oh, malang ambo baranak. Ambo ndak malawan ka ibu. Indak manyolang ka mamak. Tapi kalau soal jaso-jaso ka disabuik, sadonyo ambo pulangkan. Tamasuak sapeda mamak nan babalikan tempo ari. Oh, oh. Jadi baitu malah diang yo? Sir, kami mambari bukan maharokkan balasan, hanyo sakadar tanggung jawab. Tapi kalau macam itu pandirian waang, den tarimo. Ingek, Sir, limo kamanakan den kini tingga ampek. Dan usah waang panggia den mamak lai mulai isuak. Maafkan ambo, Mak. Ambo lah tadorong. Memang ndak patuik ambo mangaluakan kato-kato tadi ka mamak jo ka ibu. Ambo cuma sadang emosi, panik. Maafkan ambo, Mak. Jaweklah salam ambo. Kalau memang lai jo kasadaran diang, mamak maafkan. Maafkan ambo, Bu. Ambo lah salah. Iyo, ibu maafkan, Sir. Ibu tahu waang ndak sapandapek jo kami dalam soal parkawinan, apo lai jo mamak waang. Itu biaso, Nak. Tapi, usahlah waang maupek, malawan, atau malitehi kami jo kato-kato. Waang anak tuo nan kami harokkan. Ampek urang adiak ang ketek-ketek, sadonyo bagantuang ka waang. Tapi nan paralu bana, Sir, tunjuakkanlah pribadi sabagai urang nan lah bapangalaman, dan barajalah sopan santun caro di kampuang. Macam ko, Nyiak. Ya. Nampaknyo pandirian mamak-mamak kami kaduo balah pihak indak bisa dirubah. Sagalo jalan untuak mancari kompromi indak barasil. Samo-samo kareh, Nyiak. Kaduonyo batagang jo adat surang-surang. Jadi? Sagalo rencana tarancam gagal, Nyiak. Masa ka sampai gagal? Ndak ado jalan lain, Nyiak. Ambo alun yakin, kalau urusan ringan ko ndak ka tabuak dek urang-urang terpelajar macam kalian. Barangkali itu balawanan jo jiwa pemuda nan pantang menyerah. Kami bukan menyerah doh, Nyiak. Tapi mundur dari front adat. Kami ka kawin di Palembang sacaro nasional sajo. Bebas dari ikatan-ikatan adat nan kaku, ortodoks dan tidak manusiawi. Nah, baa pandapek Inyiak? Ya, itu hak kalian. Di mano pun bumi Allah ko adolah suci untuak malansuangkan parintah Tuhan. Iyo. Cuman saketek nan ambo sayangkan, kalau-kalau kalian mambawo luko ka rantau urang, timbua dandam ka nagari sahinggo bahitamkan ranah Minang. Iko banyak bana tajadi di maso nan sudah-sudah ko. Bara banyaknyo anak-anak Minang terpelajar nan kecewa ka sistem adat, lalu dibancinyo kampuang. Iko ambo nan takuik, kamanakan. Kami ndak banci ka tanah Minang, Nyiak. Kami bangga jadi anak nagari ko. Tapi, sabagian adatnyo kami tak suko. Ka mancik kami nan berang. Usah Inyiak kuatir rangkiang ka kami baka. Alhamdulillah. Kini nan bersifat khusus. Sakironyo rencana kalian dilansuangkan, lai ado restu dari famili ndak? Kalau dari keluarga ambo sendiri, nampaknyo ndak ado restu. Bahkan mamak jo ibu ambo manghalangi. Nah, iko masalah baru nan patuik dipertimbangkan. Walaupun ndak ado hubungan jo syarat nikah sapanjang hukum Islam, tapi keizinan nan restu paralu. Tanpa itu, perumahtanggaan kalian nanti kurang semarak. Perkawinan di lua doa ibu, apolai mengecewakan keluarga besar, pasti akan jadi ganjalan sepanjang jalur kehidupan kalian. Bahkan bisa merupokan bom waktu. Picayolah. Kami siap untuk itu, Nyiak. Samsir, kalian tahu bahwa manihnyo suatu perkawinan itu ndak cukuik hanyo jo modal cinto atau kerukunan antaro kalian baduo sajo. Faktor famili sangat manantukan, dan itu pasti. Kebahagiaan bisa diciptakan tanpa urang lain. Dalam teori bisa. Dan kalaupun itu mungkin terwujud, namun inyo bukanlah kebahagiaan hakiki nan dicari urang. Iyo. Tak ubahnyo kalian bak sarumpun sicerek di tangah padang, atau samisa mamakan nasi lambiak, kanyang tapi ndak samalero. Ha. Dalam hal iko ado kato-kato falsafah urang tuo nan tadanganyo ganjia, yaitu, nan nikah anak daro jo marapulai, tapi nan kawin, famili baliak batimba. Memang, kami dapek mamahami jalan pikiran Inyiak. Itu dalam keadaan normal, Nyiak. Namun situasi kami kini kan tasapik. Sifatnyo darurat dan kritis. Taroklah. Baa lai sasudah itu? Kami yakin, akan tabukak saribu kesempatan untuak normalisasi. Nanti, sasudah angin tanang ombak salasai, akan kami mainkan caro-caro tertentu, sahinggo hubungan harmonis dapek diciptakan. Apo lai kalau anaknyo lah datang mandukuang cucu. Hati siapo nan takkan luluah? Iyo kan, Da? Tidak bijaksana. Hah? Maminum racun karano picayo ka panawa adolah karajo sio-sio. Sadangkan sio-sio utang ka tumbuah takasia nagari kalah. Sabaiaknyo kalian bapikia sacaro logis, usah tarombang-ambiang dek emosi dalam diri. Tarimo kasih ateh pandangan-pandangan Inyiak. Kini tolong Inyiak tunjuakkan jalan. Apo nan musti kami lakukan? Jadilah, Samsir. Iyo. Irma. Iyo, Nyiak. Ambo manampak satu-satunyo jalan kalua dari lubang jarum ko. Apo caronyo, Nyiak? Caronyo mudah, tapi barek. Macam mano pun bareknyo ambo tampuah, asalkan mukasuik kami sampai. Ayo baitu. Nan paralu tekad, ya. Untuak satu perjuangan diparalukan hati nan bulek. Dan jan lupo, resiko. Ambo paham. Tanpa pangorbanan, mustahil cito-cito bisa tarcapai. Padek. Nyiak Datuak. Ya. Apo rencana Inyiak? Wakatu kan ndak panjang untuak karajo. Labiah capek, labiah baiak. Tananglah. Pendeknyo, ya, Ya. kalau iyo lai namuah korban, ya, karajo ko pasti jadi. Sasuai rencana samulo. Perkawinan tatap dilaksanakan. Tapi, untuak malam ko alun bisa disampaikan. Jadi, bilo, Nyiak? Bisuak malam. Datang kamari si Samsir surang. Ingek, syaratnyo si Samsir surang ko, ah. Surang sajo. Alah, mujua bana. Indak ambo sangko Pak Sutan ka tacogok pulo di kampuang. Baralah ka lamaknyo kalau kito basamo-samo sajo barangkek tempo hari. Sabananyo ambo ndak ado rencana nak pulang. Gindo kan tahu, urusan ambo banyak. Iyo, iyo. Tapi, dek didasak masarakat parantauan juo barangkek, tapaso juo ambo pulang. Jadi, urusan apo nan baturuik pulang kini ko? Ah, pai maantakan sumbangan rantau Palembang. Yaitu masin pambajak sawah nan pernah ambo curitokan ka Gindo tempo hari. Oh, itu. Iyo. Jadi lah babaok barang tu sakali? Oh, alah. Tapi alun basarahkan lai. Manunggu Pak Camat dari Padang. Iyo, iyo. Rencana upacara panyarahan dihadiri baliau bana. Oh, tantu iyo. Macam ko, Gindo. Iyo. Salain daripado batandang biaso, sabananyo kadatangan ambo kamari ko ado mukasuik lain. Ah, apo tu? Adopun ambo ko kan lah jaleh anak pusako urang di siko. Iyo. Dan kabutulan pulo, sumando dek Sutan Salim, mamak si Samsir, calon minantu siko. Iyo, iyo, iyo. Ingek ambo. Jadi, kapatang ko, samalam ambo tibo di rumah, ambo dipanggia dek mamak rumah, Tan Salim sandiri. Ruponyo, dek karano urang sumando masak sarayo, ambo dibari baban dek baliau untuak manamui Gindo kamari. Ya. Jadi, kadatangan ambo kamari, tak lain tak bukan adolah sabagai utusan Sutan Salim, basarato niniak mamak sabalah. Oh, baitu. Iyo. Tapi, apo sabab baliau indak bisa datang? Soal itu kurang jaleh dek ambo. Berkemungkinan dek babagi-bagi karajo, baliau masakkan basamo-samo, ambo tasuruah manatiangkan. Iyo, iyo. Biaso tu. Jadi, nan ka ambo anta sampai kiniko, iyolah satantang rundiangan nan alun baujuang antaro Tan Salim jo pihak Gindo sandiri. Mukasuiknyo, urusan parkawinan anak-anak kito? Iyo, itu bana. Hah, taruihkanlah. Dek pikiran ndak sakali tumbuah, pangana ndak sakali tabik, mako baru-baru ko dapeklah kato sabulek mereka sabalah sinan, yaitu parkawinan antaro si Irma jo si Samsir tatap dilansuangkan tanggal 5 bulan di muko. Ah, baa satantang uang jamputan? Ditiadokan. Alhamdulillah. Nak sumua aia mambasuik, nak pucuak ulam manjulai. Iyo. Tadinyo urusan ko agak batagang-tagang, Pak Sutan. Iyo. Tantu sapueh-pueh mandaki, tibo juo di nan data. Barakaik urang saba. Panibo baa? Karano kandak kito dipalakukan, ruponyo kandak sabalah mintak pulo diluluihkan, yaitu ndak diisi urang. Kalau baitu, ndak baa doh. Iyo. Seri main, Sutan. Balak satu turun. Tapi ado saketek pasan baliau, Gindo. Apo pasannyo? Gindo kan tahu. Iyo. Dek urang sabalah sinan taraso randah bana kalau kamanakan ndak bajapuik. Jatuah martabat dalam kampuang. Jadi baa? Tolong bungkuih bana urusan ko. Usah tabatiak tabarito, bialah lulua di ganggaman. Oh, kalau soal itu beres. Pendeknyo ambo kunci. Iyo. Kok nan dijuluak lah lareh, Iyo. nan dipanggia lah tibo, Iyo. apo juo lai? Tarutamo ka Sutan Salim, jo mandeh marapulai sandiri, walaupun pangkanyo dari baliau. Usah kuatir, Pak Sutan. Alah buliah ambo mambukak kecek, Tan Salim? Silakan, Pak Sutan. Tarimo kasih. Labiah dulu, ambo manyampaikan salam dari Mak Gindo ateh namo pamili pihak sabalah. Iyolah. Baliau mamintak maaf ndak bisa datang. Mako, ambolah nan disuruah di sarayonyo manamui angku-angku kamari. Baa kaba? Macam ko, Tan Salim. Iyolah. Dalam babarapo hari ko lah balansuang mufakat mamak-mamak si Irma. Iyo. Mamparundiangkan syarat nan dikamukokan dek niniak mamak di siko. Hasil itulah nan ka ambo sampaikan kini. Baa hasilnyo? Ruponyo kandak rang siko lai buliah, pintak lai balaku. Yaitu maisi panuah-panuah uang adat sabanyak nan batantukan dulu. Iyolah. Dengan syarat, hari parkawinan bisa dilansuangkan tanggal 5 di muko. Sakitu sajo, Tan Salim. Jadilah, Pak Sutan. Iyo. Tarimo kasih ateh kadatangan Sutan, nan lah basusah payah datang ka rumah kami ko. Iyolah. Kamudian, tantang hasil mupakaik nan baantakan ka kami kini ko, Iyo. rasonyo gantiang putuih biang lah tabuak. Iyo. Samo-samo kito nanti sajo maso jo kutikonyo. Iyolah. Itu sajo ka jawabnyo, Sutan. Ah, syukurlah. Mako kini nak batali dapek dielo, batampuak dapek dijinjiang, tarimolah kiriman dari Mak Gindo. Panuah, ndak ado sumbiang-sumbiangnyo. Ah, tarimolah. Tunggu dulu. Sabalun bungkuih ambo bukak, ambo nak batanyo saketek. Apo tanyo? Baa jo adaik panibo caro sabalah? Lah sampai? Alah. Ditiadokan. Oh, baitu. Soal panibo ndak basabuik singkok. Kan lah jaleh tu, Sutan. Iyo. Sabab, kalau ka maanta panibo caro urang di situ, iyo, kami kabaratan. Ndak, Tan Salim. Salasai macam ko sajo. Syukurlah. Sabananyo, urang tu sadar sipat mamintak. Iyolah. Sia malalah, sia patah. Iyolah. Asa lai tanduak ka makan, bialah kapalo baluluak. Jadilah. Kini tando kami tarimo. Ambo etong dulu. Iyo, dietong, Tan Salim. Tunggu, sabalun dietong. Apo lai? Nan manjadi pintak jo pinto bana dek urang sabalah, andaknyo urusan ko usah taserak dalam kampuang. Iyolah. Pendeknyo, ndak tahu urang kiri kanan. Yo. Apo lai urang Malayu kaum Tan Gindo. Mangaratilah Tan Salim tantang itu. Iyo, iyo, paham ambo tu. Iyo. Tantu ditenggang pulo parasaan urang. Iyolah. Nan pangka dek kito caro, caronyo iko. Itu malah ceritonyo, yo dak? Uda disuruah Nyiak Datuak Sati mangaluakan pitih 5 juta. Pak Sutan maantakan ka ibu, seolah-olah pitih tu dari Mak Gindo untuak manjapuik marapulai. Sudah tu, ka Mak Gindo bakatokan pulo ndak usah dijapuik. Iyo, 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 iyo. Kalah kami, Da. Baa kalah? Ka indak pulo, ibu mandapek 5 juta. Sadangkan Ir ndak diagiah panibo. Labiah dari panibo lah Ir tarimo. Apo? Iko, si Samsir. Apakailah sampai mati. Tapi, banyak bana pitih Uda abih. Walaupun kuah tatunggang ka nasi. Uda ambiak sabagian. Caronyo? Kato Uda, sio-sio ibu mamacik pitih sabanyak tu. Iyo. Rancak disimpan ka bank. Dima paralu, mintak. Mak Salim tahu? Tahu. Balampok 500. Oh, 500. Tapi, macam mano pun Uda badoso, Da. Dari ma datang doso? Uda kan baduto. Baduto untuak kabaikan buliah. Pokoknyo ndak ado pihak nan dirugikan. Yo ndak? Taruahlah iyo. Ah, kalau dikana-kana, hebat juo jalan curitonyo. Raso-raso manonton film detektif. Bukan, Da. Kalau manuruik Ir, sarupo curito si Jojon. Ah, sabananyo, Suksesnyo drama satu babak ko, dek rapinyo skenario nan disusun Inyiak Datuak Sati. Dan karano telitinyo sutradara nan dipacik Pak Sutan. Walaupun produser marasai jadi anak pertunjukan, nan penting penonton puas. Kawin Bajapuik pun salasai. Baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami bawokan curito kaset serial adat bagian kaduwo, nan bajudul Kawin Bajapuik, sabagai sambuangan Bungo Larangan tempo hari. Mudah-mudahan bermanfaat untuak masyarakat kito pado umumnyo, bia kini ataupun nanti. Adopun susunan pamainnyo adolah sabagai barikuik. A.R. Palinggam sabagai Syahrul, Mulharneti Syaz sabagai Irma, Rivo Sikumbang sabagai Samsir, Yuli Ishak sabagai Nani, Mus Oskandar sabagai Sutan Palembang, Syahrial Effendi sabagai Sutan Salim, Gusmir Paduko Rajo sabagai Pak Sutan, Yeti Lukman sabagai Ibuk, Yus Paduko Nan Putiah sabagai Muntari, Syarifuddin Tanjung sabagai Dasril, Elivia Sikumbang sabagai Eli, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Datuak Sati. Kamudian daripado itu, taradok ungkapan-ungkapan kami nan manyangkuik adat istiadat, mungkin ndak talatakkan suatu pado tampeknyo. Gawa dalam babilang, sumbang dalam batutua, atau talampau kareh lantak daganyo, agak tasaik rawik ujuangnyo. Rila jo maaf dipabanyak. Maklumlah, kami nan bukan cadiak pandai, jo adat nyato mangapalang, jo sarak jauah sakali, taga di ati bakarehkan. Nan niat sangajo dalam batin hanyolah ingin malukihkan gajolak nan tumbuah maso kini. Dek sabab karano itu, kami cubo marambah jalan antaro duwo labuah silang. Biapun antaro adat nan balain, baitu pun antaro kalompok tuwo nan batahan jo kalompok mudo nan manggugat. Sakali lai, maaf. Nyampang basuwo ado nan bana, tandonyo datang dari Allah. Tapi basuwo ado nan salah, datangnyo dari balerong, tangguangan kami salamonyo. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.